Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman 40 yang ke-13 daripada hak-hak kepada jiran, yakni adab-adab kepada jiran. Yang ke-13 wa min haqqil jar an-nasihatu wa hibzu malihi, yakni di antara hak jiran, adab dengan jiran, yaitu memberi nasihat dan memeliharakan harta tetangga. Jadi yang pertama memberi nasihat. Ada takrif nasihat. Nasihat itu takrifnya iradatul khair lil ghair, menghendaki kebaikan lawan orang lain. Jadi menghendaki kebaikan lawan orang lain itu disebut nasihat, nusuh, nasihat. Lawan nasihat itu namanya hasad. Jadi ada nasihat, ada hasad. Hasad itu papalingannya nasihat. Hasad itu iradatus syarr lil ghair, menghendaki kejahatan lawan orang. Itu namanya hasad. Nah, jadi di antara min haqqil jar itu adalah an-nasihah, yakni memberi nasihat, memberi kebaikan. Paling mudah memberi kebaikan itu ya lawan mulut kita. Memadahi, memberi petunjuk, memberi saran, memberi ide ya. Nah, itu namanya nasihah namanya. Jadi nasihat itu iradatul khair lil ghair, menghendaki kebaikan di orang. Itu disebut nasihat. Nah, jadi ilmunya ada, kita diisi jiran. Jiran itu orang alim. Sidin umpama ada majelis, sidin ada pengajian. Nah, kita jadi jiran pulang himung, bangga, artinya di sekitar kita, di wilayah kita ada majelis ilmu, majelis kebaikan. Nah, itu bagus dah. Nah, cuma pulang ampun majelis pulang nggih nangkai apa, kita jangan sampai mengganggu jiran pulang. Nggih umpama baca acaraan jangan sampai lewat pada jam 10, barangkali jam 10 ke atas itu jiran hendak istirahat. Kalau seminggu sekali, sebulan, setahun sekali ala kulihal, umpama bulan Maulid atau Isra Mi'raj lah, itu pun biasanya kan dilanggar atau apa. Dinta. Kalau nang seminggu sekali maras orang. Parkiran jangan juga parkiran itu di muka rumah orang, alih orang keluar masuk. Nah, jadi oleh karena itu itulah barangkali kita diisi jiran orang alim, kita himung di sekitar kita ada majelis ilmu, ada pengajian, nang langkarnya umpat duduk, umpat hadir, nang langkarnya umpama jadi parkiran nggak apakah, artinya membantu bekhadam di majelis. Itu sama itu adabnya bejiran lawan orang alim nang ada diisi majelis. Dan adapun orang alim nang diisi majelis pulang nggih majelisnya, pengajiannya jangan juga sampai limpat pada jam 10, karena jam 10 ke atas itu jam istirahat, jam guring, terganggu orang maras. Bahari pernah mengambil ijazah Maulid Al-Habsi sama almarhum guru Ridwan Lok Bangkai Amuntai. Jadi ujar
almarhum guru Ridwan Lok Bangkai itu Jasidin. Nah ingatakan baca aja Jasidin, cuma ingatakan sampai jam 10. Munya belum tuntung Jasidin kada apa-apa tarusakan, cuma mikrofon mati Jasidin. Nah pagerang supaya kita jangan juga mengganggu jiran. Nah jadi penting inta orang guring, orang sembahyang, lalu kita membaca Quran nyaring, tak ganggu orang guring, tak ganggu orang sembahyang, nggih anu sangkaan kita dapat pahala atau membaca Quran bisa kada dapat pahala. Nah jadi oleh karena itu, nah ini penting benar tak. Jadi masing-masing lah si jiran beisi jiran nang alim himong umpat juga hadir, umpat juga menjaga parkir. Nah yang diisi majelis ya kah, artinya jangan juga mengganggu jam guring orang. Jam 10 ke atas sudah ya Allah ini kebaikan nih, apalagi nang kada bagus maginnya kada bagus nih, yang ilmu nih kebaikan nih. Nah parkir pulang jangan di muka jalan rumah orang, maras orang keluar masuk kada kawa sampai betulisan orang jangan parkir di muka rumah aja. Jujur juga. Nah itu tak, artinya sama itulah barangkali kita masing-masing dituntut. Nggih, kita dituntut baik lawan orang, orang pun dituntut baik lawan kita. Nah inilah disebut namanya an-nasihah. Nasihah satu. Kemudian yang kedua, memelihara harta tetangga. Arti memelihara harta tetangga itu artinya paling kurang kita, tangan kita nah jangan mengambil barang jiran. Inta hilang asam orang, hilang rambutan orang, sekalinya orang sebelah menjuhut. Nah sampai itu. Nah cuma pulang ingatakan yang mana-mana diisi kabun atau diisi rapun, apalagi rapunnya umpat tak sebelah anunya teh. Nah itu kasihkan, beriakan. Ada di hulu sungai itu anu sidin apik wara, sidin menanam waluh. Sakalinya waluh itu rupanya lawas kada kepahumaan, tontong mengataman sudah. Rupanya waluh itu melalar ke tanah orang. Yang apiknya luar biasa itu ketika bebuah ganal, yang pintangan di tanah orang tuh putik sidin, anjur sidin ke ampun tanah najis sidin. Ulun ada betanam waluh, sekalinya waluhnya ke tanah pian, minta ridha, minta halal. Nah buahnya nah dintok mah jurang terima kasih, mudahan banyak melalar ke kami. Itu bepala banget juga. Rinta tebujur tak minta. Jadi munya kita menanam pohon tanah, munya hendak apik tuh langkarnya tuh seandainya pohon kita tuh ditutuh ya, ditabang. Jangan sampai nang kita benturan aja gugur banyu di tanah seorang. Jangan benturan banyunya gugur di tanah orang, gugur banyu tak. Itu tak. Apiknya telah dinta. Jadi itu namanya memelihara harta tetangga. Paling kurang jangan mengambil, jangan mencuntan. Ini tahu pada tetangga pulang kampung mudik umpama ke hulu sungai, rumah kosong, sekalinya tabungkar lawang, tabungkar jendela, habis barang orang berharga. Itihi CCTV jiran. Ada lagi kejadian di hulu sungai. Di hulu sungai itu nggih, hulu sungai ini luas lah. Kita amuntai hulu sungai, berabai hulu sungai, kandangan gitu hulu sungai.
Nah jadi di hulu sungai itu ada orang bebinian sabetang kara, betangnya rabah karanya buka, sabetang kara karanya hidup saurangan tuha siden. Rupanya sidin ini bejual tanah, bejual tanah. Rupanya sidin ini pintar juga. Dalam artian tuh kadewani memalamakan duit di rumah, disimpan sidin di bank. Angge takutan juga sidin. Sekalinya malam naik maling, naik maling. Rupanya maling ini tahu pada nang bebini nang Tuhan ini berjual tanah. Ini kayaknya orang parak kayaknya. Kenapa tahu pada berjual tanah? Itu tak. Karena maunya jauh ngalih mah contan. Sekalinya cuma nang naik ini orangnya itu betopeng iya masker betopeng. Rupanya nang bebinian ini orangnya wanian juga menjuhut ke topeng orang. Sekalinya orang sebarang rumah. Rupanya melihat kejadian kayak itu ketahuan, sekalinya si jiran itu membunuh lawan membunuh karena kan ketahuan bang. Jadi naujubillah min jalik, duitnya di bank orangnya mati, naujubillah. Nah itu jahat banget jiran tak, jahat benar tak. Oleh karena itu kita belajar di dalam kitab Sahih Bukhari ada namanya Kitabul Iman. Di dalam Kitabul Iman itu ada hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi Muhammad, al muslim man salima al muslimuna, jamak muzakkar salim jadi fa'il rapat dengan waw. Al muslimuna min lisanihi wa yadihi, bermula orang Islam yang sempurna. Nah mudahan kita ini orang Islam yang sempurna, amin ya Allah. Ada muslim, cuma muslimnya muslim fasik. Ada mukmin, cuma mukminnya asin. Mukmin asin itu mukmin yang maksiat. Ada muslim, cuma muslimnya fasik. Kita menghendaki muslimnya nang taat, ya kah? Mukminnya nang ibadat abid, itu nang kita kehendaki. Itu namanya muslim kamil, tak? Muslim nang sempurna. Cuma kita ini bersyukur panglah kita ini ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah wal jamaah. Nggih, maksiat itu tidak menghilangkan iman. Cuma maksiat itu ya kah mengurangakan iman. Nya iman itu jar al iman kal bayadi. Iman itu seperti warna putih. Ketika kita maksiat, sembahyang kada, puasa kada, hadir ke majelis ilmu kada, dunia aja, ya kah? Nah, beriman naik orang to Islam ya kah? Sakaluargaan Islam detu Islam. Nah, ketika orang itu mengerja maksiat, itu putih imannya itu yang berkurang. Putihnya tuh kada putih benar, putihnya punya kada kurang, anu putihnya tuh kada kuat gitu. Nah, kada kuat, anu kada putih jernih, kada putih bersih, putih igat, putih. Cuma putihnya ada, cuma warna kebersihan putihnya berkurang. Itu gambaran iman, gambaran iman. Jadi iman itu jar yazid wayan kus. Iman itu bisa bertambah, bisa berkurang. Cuma si maksiat tidak menghilangkan iman selama maksiatnya bukan syirik, bukan kafir. Nah, artinya selain itu orang tuh beriman ya.
Cuma imannya tadi teh kada sempurna tadi, kada sembahyang, kada puasa, minuman, mau obat. Nah imannya tuh yang kus, imannya yang kus. Nah kita menghendaki mudahan iman kita sempurna. Amin ya Allah. Itu juga muslimnya muslim nang taat, bukan muslim nang fasik. Apa muslim yang beriman? Alif lamnya lil kamal, istighraq khasaisil afrad. Bermula muslim yang sempurna keislamannya man, yaitu orang lalaki kah bini-bini kah, salima al muslimuna, selamat oleh orang-orang Islam, min lisaneh, daripada lidahnya, wayadeh, dan tangannya. Kita mengapa lidah yuk berdahulu hanya tangan? Mengapa yuk Nabi Muhammad menyebut lidah dengan tangan? Karena tangan dengan lidah kedua-duanya adalah yang sering menzalim orang, menyakiti orang. Tangan ini bisa menampar, tangan ini bisa mencuntan, ya kah, tangan ini bisa mencekik, tangan ini bisa macam-macam tuh tangan nih. Nah lidah pulang, lidah ini bisa menggibah orang, lidah ini bisa adu asah orang, lidah ini bisa menghina orang. Jadi lidah dengan tangan ini dua buting ini disambat Nabi. Nabi kada menyambat mata, Nabi kada menyambat telinga, Nabi kada menyambat parut, Nabi kada menyambat furuj, Nabi kita kadanya menyambat kaki, anggota 7. Ada 7, ngarajin anggota 7 leh. Kita tak mata, telinga, muntung, tangan, parut, furuj, kaki, anggota 7. Ternyata yang disebut Nabi 2 aja, lidah lawan tangan. Mengapa nang 2 itu? Memang nang 2 itu sering melukai orang. Oleh karena itu anggota 7 ini disebut jawareh. Jawareh itu diambil kata-kata jareh. Jareh itu artinya melukai. Melukai. Pintar. Memang anggota ini bisa 2, bisa taat, bisa maksiat. Muntong aja dah, muntong. Muntong ini bisa juga membaca Quran, muntong ini bisa juga membaca salawat, muntong ini bisa juga memberi nasihat. Tuh ada nasihat. Cuma di sisi lain muntong ini bisa juga nguyai orang, muntong ini bisa juga adu asah orang, muntong ini bisa juga berdusta, muntong ini bisa juga menyambati, menyakiti perasaan orang. Harat muntong nih ada 2 sisi inya. Muntong ini bisa taat, bisa maksiat. Nah jadi oleh karena itu al muslim man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Mudahan kau menjaga pemuntungan. Amin ya Allah. Jaga pemuntungan. Munya kita lah duduk-duduk. Terkadang di kampung-kampung tuh tak kumpul-kumpul, entah di warung, entah itu di gardu, entah itu di jumbatan, entah itu di pelataran rumah. Munya duduk-duduk lalu bagus haja asal betakun gawian kah, betakun usaha kah, betakun apa kah, sekalinya mulai menyambati orang anu bawa berjauh aja. Nah ulun bedahulu nah hauran. Ngapakah hauran di rumah? Hauran ada bebinian pintar di hulu sungai itu. Apalagi lambat banget datang aur bapandir aja. Desa pemandir orangnya, orang pemandir nih mau nyakada bapandir gare. Itu datang cari inang bini, abahnya jar ada orang mencari di rumah. Ada laki kada ada rem-remnya. Iya kajar, boleh kah? Sampai ke rumah, ujian nang laki, mana orangnya nang mencari? Ujian nang bini, aku bang.
Aku ini kan orang juga Allah. Makanan abahnya ai kita tuh dingin sudah nasi maras mahadangi kami lapar parot. Ilah si laki keasikan bepandir itu keasikan bepandir. Nah jadi ayo silahkan bepandir yang bagus. Cuma munya sudah merimpit-rimpit memandir orang, menggibah orang, menguyai orang, jauh aja sudah, jauh. Nah jadi jaga lidah kita daripada menyakiti jiran, jaga tangan kita daripada menjalim jiran, ya kah? Nah itu jaga benar. Apa kita ini terkadang lawan jiran nih pasti musamahah, pasti kurang lebih, ngaran betatai, ngaran betatai. Nang apakah kada paham, nang apakah sama ai beda sanak sama beda sanak, sama bajiran. Karena beda sanak nih orang parak, bajiran tuh orang parak. Ini parak daerah, ini parak rumah. Inta. Jadi munya ada kok kurang lebih. Kada usah digenali. Itu nangalih tuh bini mau umbak-umbak atau laki-laki mau umbak-umbak. Nah, kada usah biasa aja manusia tuh kan memang ada kurang, ada lebih. Itu kita ini kada mungkin menuntut nang labihnya, nang pahamnya, nang baiknya. Nah, ampun maaf nih lah, ampun maaf. Terkadang kita bergaul lawan jiran, bergaul lawan desanak, nggih, atau bergaul dengan kawan-kawanan, gawian atau apa. Lalu ada sesuatu yang kada bagus, yang kurang, inya lawan kita. Itu sebenarnya bagus. Di mana sisi bagusnya? Sisi bagusnya inya itu, kelakuan inya itu jadi pengalaman kita, jadi guru kita. Mengapa gerang? Kita lawan orang jangan kayak itu. Itu tuh Nabi Isa alaihissalam ketujuh berbeda dengan Nabi Yahya. Kalau Nabi Yahya ini ketujuh kawan sidin nang bakopihan, nang betetapihan, nang kemajelisan. Nah itu Nabi Yahya tak sepupu sidin juga. Nabi Isa ini lain, nang betato-tato, ya kan? Nang nakal-nakal. Ini dakwahnya ke sini nih. Si kayak apa? Nang ini supaya baik. Jadi ini sama pada Nabi, sama pada Rasul. Cuma dakwahnya sama ini, dakwahnya sama ini. Ini metode dakwah. Yang ini baik, nang ini jadi baik. Kan bagusnya. Jadi samanya Tuhan memakaiani Nabi itu sama itu. Ada Musa, ada Nabi Harun. Ini bagus saja, bagus saja. Ada nang guru sama ini cara berceramah, guru sama ini berceramah. Lanu fariqu baina ahadin mir rasulih. Nah kita bulik pulang Nabi Isa. Nabi Isa pian kada bebapak, memang terlahir bukan bebapak. Pian diisi mama, cuma mama pian di kamar khalwah beribadah, cuma pian akhlak baik, budi pekerti baik. Nggih, kayak apa pian? Jadi ujar Nabi Isa, aku ketujuh bakawan lawan orang nang kada baik. Ketika pandirnya kasar, kelakuannya kada bagus, kada nyaman hatiku, berarti aku jangan kayak pemandiran inya ke orang. Aku jangan turuti kelakuan inya ke orang, karena aku rasa kada nyaman umong inya tuh nah, kada nyaman kelakuannya itu nah. Nah aku pang kada beakhlak jadinya. Jadi ulihi akhlak di mana? Ternyata lawan orang nang kada bagus. Kita diisi jiran nih, kita diisi desanak nih. Manusia tuh pasti ada kurang, pasti ada lebih. Cuma kayaknya banyak lebihnya pang pada kurangnya. Cuma nang gerigitannya tuh nang diingat nang kurangnya pulang. Nilai 99 salah satu ya seumur hidup nang diingat. Salah satu, yang satunya itu nang pertanyaan 9 nang bujur dijawab tuh kadingat lagi. Cuma itulah karakter manusia.
Ya kala bini itu nah bata tapas hari-hari, bemasak hari-hari. Sekalinya nang apakah salah sebuting dia salah bini, umay laki bemamay lah. Belajar decing Tuhan, punya masih banyak kebaikan pada kejahatan, surga aja. Ini ndak kada pakai decing Tuhan. Jar urang bahari anu panas setahun, hujan sehari, hari-hari bini beta tapas, hari-hari bini beta sapu, hari-hari bini anu menggaduh anak saurang macam-macam. Lalu apakah tak salah kata gusukakan baju kah hari itu bemamai leh akai. Nah ditata anu gunakan akal kita tuh dacing, al akal mizanul insan di dunia. Akal itu dacing manusia di dunia. Cocok mengapa orang kada penyarikan tuh hilim. Al aslu fil hilmi al aklu, asal pada hilim itu akal. Hidup ini punya mau menggunakan akal, kada penyarikan. Nah ya tadi kita berpikir manusia tuh ada kurang ada lebih, termasuk ulun bisi di sanak nih, ulun bisi jiran nih, ulun kun barangkali ada yang kurang, ada yang kurang. Nah jadi manusia tuh kurang lebih itu wajar. Yang sempurna tuh Nabi kita Muhammad. Kita Nabi kada wali kada, bisa banyak kurangnya sakok. Nah dinta. Nah jadi kayak apa kita menyikapi? Iya tadi musamah tadilah. Musamah, oh inggih, hai, kada papa tajua jar orang Martapura. Nah sama itu. Jadi kita bekeluarga, kita bejiran harus bersifat kurang lebih. Mun ada nang kada bagusnya, nggih sudah hai, masih banyak nang bagusnya. Cuma itu jadi pelajaran kita, munyakawa kita jangan kayak itu ke orang. Sama itu mudahan kita menjadikan pelajaran seberataan. Amin. Nah inilah barangkali kita bejiran, ada nasihatnya, ada hibzu malihinya. Ada lagi nang ulun senang bejiran, rupanya jiran ini kadada entah tolak ke mana kah, ziarah kah, apakah pengantinan kah, melawat acara kah, rupanya hujan. Nah ada yang nang ditimbuk jar di pinggir jalan tuh nah anu bawakan ke mana, ke pelatar, dibawakan ke pelatar. Nah supaya jangan basah kahu, nah langkar bener itu. Atau takana lewat maiti kendaraan kada bekunci, nah katukakan di sana jiran tuh kendaraan pian melihat kada bekunci, kuncinya betajakan di luar. Kalau kau hilang, bagus tuh, bagus banget tuh. Sama itulah barangkali anu adab tulah menjaga akan harta jiran tadi lawan memberi nasihat. Nah ini satu sudah. Nah kemudian pulang yang ke-14, jangan mengotori ranjang tetangga. Jangan mengotori ranjang tetangga, yakni selingkuh. Selingkuh tuh jangan diartii selingan indah keluarga utuh. Itu kada utuh itu. Nah nah jadi jaga itu. Jadi jangan mengotori ranjang tetangga, yakni selingkuh. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la ayyazniya ar-rajulu bi asyrati niswatin aisaru alaih min ayyazniya bimraati jarihi. Demi Allah bersungguh bermula berzinahnya seorang laki-laki dengan 10 perempuan itu lebih enteng. Maksudnya enteng tuh enteng dosanya
atau inting siksaannya. Cuma ngaran dosa jinah nih kadang-kadang intingnya. Cuma istilah bebanding nah. Cuma seberataan dosa besar. Di dalam kitab Fathul Mu'in, kitab I'anah itu ulun terdapat akbarul kabair az-zina ba'dal qatliyah. Dosa yang paling besar dari dosa-dosa besar. Dosa yang paling besar dari dosa-dosa besar. Akbarul kabair az-zina, berzina. Cuma ba'dal qatli, setelah membunuh. Berarti dosa besar yang di atas zina adalah membunuh. Imbah membunuh hanya berzina. Mudahan selamat, amin ya Allah. Nah itu tak. Jadi berarti pahamannya berzina itu dosa besar. Cuma mengapa kalimat aisaru anu betanding aja, betanding dosa besar ke dosa besar gitu nah. Lalu timbul kalimat aisaru. Aisaru alaih, lebih inting bagi si rajul min ayyasniya bimraati jarihi, daripada berzina dengan istri jiran. Ini istri jiran nah, ini 10 bebinian, masih tak inting 10 daripada selingkuh lawan nang istri jiran nih. Jahat bener, ini jahat juga ini jangan salah paham nih lah. Berarti aja baik 10 saja. Nah, ulun sudah memadahkan dosa besar gitu tak. Nah, itu tak. Nah, jadi oleh karena itu berzinah itu termasuk akbarul kabair, dosa besar. Mudahan kita selamat dunia akhirat. Ini banyak kasus pian udah tang betakun ka ulun. Guru Anur 4 betakun. Ada nih keluarga nih. Napa gerang? Inya betianan di luar napa nikah. Jadi kayak apa guru? Inggih anaknya tuh nah, anaknya tuh kayak apa? Jadi ujar ulun, inya kawin, capati kawin. Nah inya kawin tuh nah sampai inya melahirakan seapa anunya masanya, seapa masanya. Anu guru inya kawin itu semalam waktu betianan 2 bulan setengah. Ini 2 bulan berarti munyatian 2 bulan beranak 9 bulan. Berapa bulan tak? 9 potong 2 berapa? 7 lah. Nah berarti 7 bulan. Jadi jer ulun munya masih 6 bulan lebih itu masih kawa pakai bin yang mengawini. Munya kurang pada 6 bulan itu kada kawa memakai bin nang mengawini. Jadi guru bin siapa? Nah itu pang pertanyaannya pulang. Nah itu tak. Ini kena ngalih itu kayaknya punya anak bebini, ngalih itu kayaknya tuh anak lelaki kadang mencari wali, anak bini. Nah kejadian pulang di kampung tak, anak bebiniannya genal sudah. Kayak apa? Jar ulun pian datang aja kantor urusan agama, padahal kan ini nyakin aja bisa aja memberi solusi. Munya dikisahkan guru aja keluarga lelakiannya kalau konang kada jadi bakal kawinan inya maras nang anak bebiniannya tuh nang marasnya kan ada salah. Rupanya ada aja solusinya sekalinya. Jadi kayak apa? Jadi nikahnya di KUA. Jadi datang keluarga, lalu abahnya disuruh ke ruangan kantornya itu. Nah pada berukuan aja ada bewali, kada sangkaan orang bewali. Nah dinta imbah tuh keluar aja lagi. Nah dinta. Nah cuma bebuhan petugas KUA ini sudah betauliah, sudah lawan nang kadi di situ, kadi anunya naib, kalau naib. Jadi si naib sudah bertauliah lawan hakim, lawan qadi,
anu daerah kabupaten situ. Ini wali hakim ngarannya, wali hakim di kitab tak, wali hakim kada nang wali nang akrab keluarga nih. Dia kasus juga ini nih, itu kasus gara-gara nang gawian kada bagus bang. Quran sudah memadahi sudah, wala taqrabu zina, jangan dekati zina, innahu kana fahisyatan wasa'a sabila, karena zina itu pahisyah tuh gawian keji. Menurut agama kada bagus, menurut akal kada bagus, menurut adat istiadat kada bagus. Jadi pahisyahnya syar'an wa aklan wa adatan, tiga buting itu nama memadahkan kada bagus, agama kada bagus, akal kada bagus, memadahkan anu hukum masyarakat kada bagus, bezina itu kada bagus. Bahkan wasa'a sabila, paling jahat jalan ya zina. Orang kawin nang bagus, anak maras, fasadun nasab ngarannya, merusak keturunan. Alhasil sama ini nah wasa'a sabila, mudahan anak cucu kita selamat. Ini pergaulan bebas, HP pun tuntunan bebas. Hendak maitihi nang kada bagus tuh nyaman. Jagai HP anak napa nang dibukanya. Itu kumpul HP-nya. Yo nak kumpul nak. Jam 11 nak, jam setengah jam 10 nak, jam 10. Kumpul. Ini apa nih kunci-kuncinya apa nih? Buka kuncinya. Angge cari kita murakabah rakib lawan anak. Nah, dinta jaga sama itu. Mudahan anak cucu kita beruntung. Dinta takutan banget kita nang akhir zaman ini nah. Nang tontonan nang kada bagus, ditambah pulang pergaulan bebas. Mudahan selamat dunia akhirat, amin. Apalagi nang rumah orang tuh nang apa itu nang bidak-bidakan tuh nah, nang kayak mis itu nah, nang kena laki giliran begawi malam, bini kena begawi siang, kena nang begilir-gilir, sekalinya tetangga sebelah, sekalinya ini bisa waiting tresno jalaran Sokokolino. Paham juga aja banyak tak? Waiting tresno jalaran Soko. Nah ini bahaya ini nih. Bahaya. Anu sama ini aja nah ngarakan ulun. Lalaki juga kawan. Bebini juga kawan. Jangan lelaki lawan bibini bakawan. Ya kalau sama itu istilahnya maksudnya nang diulah akrab. Kalau nang bisnis ala kulihal itu gin ada aturannya, kada boleh khalwah, kada boleh berduaan, kada boleh. Nah itu harus sama itu. Mudahan kita ditolongi, amin ya Allah. Ini celaannya luar biasa. Orang alim pun sama. Itu tak. Orang alim kada alim sama aja juga. Fitnahnya nih luar biasa, fitnah nang zina ini nih. Nah mudahan selamat tadi. Nah kemudian pulang sambungannya yang ke-15, menghormati tetangga, menahan sesuatu yang tiada nyaman dari tetangga, dari perkataan, perbuatannya, dan meminjamkan sesuatu yang dihajatkan tetangga. Kesimpulan sama ini, al-ihsan ilal jar min asbabi dukhulil jannah. Berbuat baik kepada jiran min asbabi dukhulil jannah, termasuk sebab-sebab lorong masuk surga. Jadi di antara penyebab lorong masuk surga adalah berbuat baik lawan jiran. Kayak apa berbuat baik dengan jiran? Satu, kaful adza, tahan, jangan kita nyakiti jiran, ya kah? Tahan, kita jangan nyakiti jiran, baik pemuntungan kita, tangan kita, atau apa hal kelakuan kita, tahan. Yang kedua, hamlul adza, sabar munya ada jiran menyakiti kita dengan muntungnya, dengan tangannya, dengan kelakuannya.
mudahan kawa ma'amalakan. Al ihsan ilal jar min asbabi dukhulil jannah. Kemudian paslon ke-9 hukuk anak-anak yatim. Nah, selesai sudah jiran, insya Allah kita membahas masalah anak yatim. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita soleh solihah. Yang paling penting mudahan kita mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balla maqasidana, ya wasi'al karami, ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madah karami, ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin.